bueno, yo me llamo Is. Hoy seguimos con la parte 3 de Snack Big Black. Y como ya sabemos es de ese, que es de Blueberry. Y bueno, aún no sé muy bien de favor de la y la prueba, esto sabe qué es. Sabe qué es. Suena como, suena como. Luego, pues, que podemos probar galletas de sabemos y eso, esta es Brasil. Volví a los discos. No es esto. ¿Es eso? Necesito ver. Tengo una cabeza de vida y ya. Espera. Vamos con el tercer pan. Bueno, no sé. Esto no creo que me vaya a gustar. No me gusta el niño. No da para comer cabezas más. Y lo que es el encima. También se puede hacer mucho. Pues, pero tengo las otro que probó. Estas dos van a ser las más buenas. Esto está bueno, está clarito. Pero como falta, y vean que estos dos muy ricos. Ya veis que si me gusta la limpia con un pues así. Os amo esto, os amo a ustedes, y os amo a todo el mundo. Adiós, un besito, dale a like, suscríbete, dale a la campanita para que os acaben mis vídeos.